Саха төрүт таҥаһа киһи хараҕын сымнатар, сүрэҕи сылаанньытар ураты айылгылаах. Саха норуотун таҥаһын тас көстүүтэ, бэйэтин оһуорун-бичигин, быһыытын-таһаатын, түҥ былыргыга киирэр ис хоһоонун, суолтатын сүтэрбэт. Саха дьахтара айан хаалларбыт уран айымньыта күн бүгүнүгэр диэри сырдыгынан сыдьаайар, сылааһынан угуттуур, кэрэтинэн сөхтөрөр дьикти күүстээх. Эһиги иннигитигэр Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгиттэн Егорова Алдана Иннокентьевна саха норуотун төрүт иһиттэн ордон кэлбит 19 сүрбэһис үйэлэргэ тигиллибит былыргы соннору, халадаайдары үтүгүннэрэн тикпит таҥастарын эһиги дьүүлгүтүгэр көрдөрүөхпүт. Билигин көрөр ураты быһыылаах сахалыы халадаай ырбаахыбыт Байаҕантай улууһун кулубатынан үлэлээбит Заболоцкай Василий Леонтьевич иккис кэргэнин Заболоцкая Татьяна Дмитриевна таҥаһа экспонат быһыытынан Уус Алдан улууһун Тандатааҕы историко-архитектурнай музейга 8566 нүөмэринэн бэлиэтэммит былыргы халадаай ырбаахыны саҥалыы тигэн иккистээн тыыннаатым. Мин бу халадаайы ХБ марлевка материалынан тиктим, биэтэһэ штапель. Былыргы халадаай саҕатын уратыта киһини сөхтөрөр. Сиэҕин сиигэ илии ис өттүнэн тигиллибит, сиэх киһи илиитин быһыытыгар сөп түбэһэр гына толкуйдаммыт. Халадаай ырбаахыбыт аллара өттүн үс муннуктуу быһыылаан, 5 сантиметр кэтиттээх солко таҥаһынан кытыылаан кэргэппиттэр. Байбаратын материалын косуойдуу быһан оҥорбуттар. Бу халадаай 19 үйэ бүтүүтүгэр тигиллибит. Байаҕантай улууһугар аймахтыы Заболоцкайдар 1852 сылтан Өктөөбүрүскэй революция буолуор диэри 32 сыл устатыгар кулубаларынан, кинээстэринэн үлэлээн кэлбиттэр. Ол курдук бүтэһик кинээһинин үлэлээбит Заболоцкай Иннокентий Петрович кэргэнин Томпо улууһуттан төрүттээх Заболоцкая Елена Прокопьевна оноолоох соно уонна улахан кыыстарын Надежда Иннокентьевна мааныга кэтэр халадаайдаах кэһиэччигин көрөҕүт. Оноолоох сон бархат материалтан тигиллибит. Онно дьүөрэлии былыргылыы быһыылаах кыл сэлээппэнэн, өбүгэлэрим оҥорбут былыргы кириэстэрин кэтэрдэн, киэргэтэн биэрдибит. Онтон бу мааны халадаайдаах кэһиэччикпит шелковай жаккард материалтан тигилиннэ. Көрөрбүт курдук, байбарытын оннугар байбара үрдүгүн саҕа кэтиттээх буоҕулам халадаай ис өттүгэр тигиллибитин үтүгүннэрэн тиктим. Кэһиэччигэ оноолоох, үрдүнэн саба ууруллан тигиллибит сиэптээх, кытыытынан лүөн куруһубанан киэргэппиттэр. Силигин ситэрэн сайыҥҥы дьабака бэргэһэлээн, саха мындыр уустара чочуйан оҥорбут илин кэбиһэрдэринэн киэргэтиллэн, ордук тупсаҕай көстүүлэннэ. Бу былыргы таҥастары Ярославскай кыраайы үөрэтэр музей ретросклад коллекциятыттан үтүгүннэрэн тигилиннэ. Саха норуотун төрүт иһигэр үйэлэри уҥуордаан илдьэ кэлбит үгэстэригэр олоҕуран бэйбириэт материалтан тигиллибит эр киһи оноолоох соно. Хара кылтан өрүллүбүт эр киһи сэлээппэтэ, былыр өбүгэлэрбит саҕаттан кэтиллибит ынах этэрбэһи, Сайыҥҥы сарыы үтүлүгү көрөҕүт. Сон иһинэн кэтиллэр сахалыы лүөн материалтан тигиллибит ырбаахытын, онно дьүөрэлии бэйбириэт материалтан ыстааннаах. Ырбаахытын былыргы кусаах курунан биилин ортотунан курданар. Эһиги иннигитигэр саха дьахтарын маадалаах оноолоох соно. Бу сон Ярославскай музейыгар 519 нүөмэрдээх экспонат быһыытынан харалла сытар. Арҕаа Хаҥалас улууһун үһүс Малдьаҕар нэһилиэгин олохтооҕо Артамонова Аграфена Никифоровна сон эбит. Сон 1920 сыллардаахха тигиллибит. Билигин көрөр оноолоох соммут былыргы хаары солко сон мээрэйинэн тафта материалтан тигилиннэ. Силигин ситэрэн кылыгырыыр тыастаах илин кэбиһэринэн киэргэтэбит. Соҥго дьүөрэлээн кыл сэлээппэни кэтиэххэ сөп. Кыл арчылыыр, арҕаччылыыр сүдү суолталаах. Онтон бу көрөр оноолоох соммут Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр олорор Прибылых Варвара Захаровна чааһынай коллекциятыгар баар сонтон үтүктэн тигилиннэ. Хаҥаластан төрүттээх Кушнарев диэн атыыһыкка бирикээсчитинэн үлэлии сылдьыбыт Өспөх нэһилиэгин Чаарыаһыттан төрүттээх Лугинов Бүөтүр кэргэнин соно. 1902 сыллаахха Париж куоракка выставкаҕа Гран-при кыайыылааҕынан буолбут. Онтукатын туоһулуур сиэҕэр этикетка сыһыарыылаах. Бу үтүгүннэрбит сонун быһа холоон 105 сыл аннараа өттүгэр тигиллибит буолуон сөп. Аны билигин эһиги дьүүлгүтүгэр үс үйэ халадаайдарын көрөбүт. 19 үйэ бүтүүтүгэр, хүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар уонна кирбиитигэр сүрбэ биирис үйэҕэ кэтэ сылдьыллыбыт араас быһыылаах, араас материалтан тигиллибит саха дьахталларын түөрт маанылаах таҥастара сахалыы халадаайдар. Саха киһитэ бэйэтин норуотун национальнай таҥаһын кэтэн, оргууйдук хаамтаҕына, харахтаах эрэ барыта хайҕыыр, сүрэхтээх эрэ барыта сөҕө көрөр ураты күүстээх. Саха төрүт таҥаһын үйэтин уһатан сайыннарыах тустаахпыт. Оччоҕуна эрэ сахабыт таҥаһа кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт киэн туттуута норуоттарын культуратын сайдарыгар туһалаах буолуоҕа. Болҕомтоҕут иһин махтал!